Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Enak banget. Pedes banget ya. Iya, udah makan katanya. Jadi udah. Tadi tahunnya udah banget.